Atmaca 1. Belirlenen hedefe bıraktık. Dönüyoruz. Anlaşıldı. Merkeze haber verin. Anlaşıldı. Operasyona başlıyoruz. Anlaşıldı. Hedefe ilerliyoruz. Anlaşıldı. Merkez operasyona başlıyor. Temiz. Ömer Günay sen misin? Tipini merak etmiyor musunuz? Etmem mi ya? Dediklerine göre bir sürü insanın hayatını kurtarmış. Ben bu yiğitle bir tanışmak isterim tabii.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Lütfen. Ne olur yapmayın. Yalvarırım yapmayın. Ne olur. Hayır. İmdat. İmdat. Hey! Kızı hemen bırakırsanız sizi öldürmem. En iyi ihtimalle kemiklerinizi kırarım. Bence bu da makul bir anlaşma. Sen nereden çıktın lan? İnanmayacaksın ama mezardan. Sen hemen kaç. Gördüklerin hoşuna gitmeyecek. Nasıl oldu? Olayı anlatır mısınız? 2 kişiydiler. Üstüme doğru geldiler. Şu taraftan geldiler. Çok korktum. Mehmet. İyi misin? Ne oldu? Saldırıya uğramış. Saldırganları tarif edebilir misiniz? Bir şey yaptılar mı sana? Hayır. Bir adam geldi. Kim? Nasıl bir adam tarif edebilir misiniz? Görmedim yüzünü ama o kurtardı beni. Saldırganlar ne tarafa kaçtı görebildiniz mi? İşte bana saldıranlar bunlardı. Siz hemen yukarı çıkın. Hadi boşaltın burayı. Acele edin, çabuk olun.
Kaldır kafanı, yüzüme bak. Yüzüme bak dedim. Dragan Ratkoviç hakkında ne biliyorsun? Saldıracağını biliyoruz. Nerede, ne zaman, nasıl? Ne biliyorsan anlatacaksın bana. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu sen değil misin? Ha? Bu minibüsün içi patlayıcılarla doluydu. Kime götürüyordun onları? Kimin aldığını bilmiyorum. Bana şuraya bırak dediler, bıraktım. O kadar. Sen tanıyor musun bu Dragan denen adamı? Hayır. Hakkında ne biliyorsun? Delinin teki. Adam psikopat. Cani, katil. Tek bildiğim bu. Bir de özellikle Türklerden nefret ettiğini biliyorum. Başka? Adam kendi annesini babasını öldürmüş. Düşün nasıl bir manyak. Başka ne olabilir? Nasıl? Savaş yılları. Allahu Ekber. O zaman çocuk sayılır tabii. 16-17 yaşlarındaymış. Üstelik babası Hristiyan, annesi Müslümanmış. Babası milislerin yanında olmayı reddetmiş. Müslümanlarla beraber olmayı tercih etmiş. Oğlum. Dragan. Oğlum hadi gelecekler. Çıkmamız lazım çabuk. Hadi. Müslümanların yanında mı kalacaksın? Ne diyorsun oğlum sen? Dragan? Dragan? Tamam. Toparlanın siz. Hadi. Dragan milislerin yanında yer almak istemiş. Ben de bunu hadi. Tamam. Geç. Al bakalım. Kontrol edin. Bana da silah verin. Sen Müslümansın. Sana silah yok. Ben Müslüman değilim. Bana da silah verin. Defol git buradan. Defol git buradan dedim. Bununla alay etmişler. Bu da gitgide bilenmiş. Kendini ispat etmek için ne yapmış biliyor musun? Ne? İtme, itme. Siz katilsiniz. Hepiniz aşağılık katillersiniz. Biz size ne yaptık? Hadi göster bakalım. Kimin tarafındasın?
Dragan. Oğlum. Oğlum. Oğlum! Dragan. Geberin lan! Sen ciddi misin? Duyduğum bu. O gün bütün köyü katletmiş tek başına. Geliyorum hemen. Sayın müdürüm, gelişme var mı? Bütün İstanbul alarmda sayın savcım. Haber bir sızarsa büyük panik ve kaos yaşanır. Biz de sızmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Neyse siz bir şey bulabildiniz mi? Bu herifte bir şey yok. Patlayıcıları kime götürdüğünü bile bilmiyor. Diğerleriyle irtibatlı değil büyük ihtimalle. Ama ben sıkıştırmaya devam edeceğim. Daha kaç kişiler onu bile bilmiyoruz. Birden çok oldukları kesin. Bir tanesi bile patlarsa var ya büyük kaos olur. Ben şimdi Vali Bey'le konuşacağım. Halkı bir şekilde kalabalık yerden uzak tutmak lazım. Allah'ın belaları. Yarim çok güzel kız annem. Benim yarim çok güzel kız annem. Azıcık boydan kısa kız annem. Azıcık boydan kısa kız annem. Hop ninnayı ninnayı kız annem. Ninnayı ninnayı kız annem. Ninnayı ninnayı kız annem. Ninnayı ninnayı kız annem. Ömer. Ömer. Sen miydin Turan Usta? Başka birini mi bekliyordun? Beklesem de gelmez ki. Altı aydır buradasın, bir derdini anlattığını duymadım. Belli ki birini sevmişsin.
Biz de aşık olduk, halden anlarız. Oldun mu? Olduk tabii. Sonra? Evlendik. Sonra? Çocuklarımız oldu. Geçen sene vefat etti sevdiceğim. Kanserden. Allah rahmet eylesin. İşte bende ortası yok. Evlendik sonra öldü. Hikayenin sonu. Bir daha bu konuyu açmazsan çok sevinirim usta. Fırından sıcak simit, senin sevdiğin peynirlerden aldım. Sen de çayı demle, kahvaltımızı yapalım ha. Ha bu arada Manav Sami aradı. Tirger kayışından ses geliyormuş. Bugün uğrayacak. Hallederiz, sıkıntı yok. Abla. Murat, ne işin var burada? Ya biz akşam maça gideceğiz de. Ee? Öncesinde arkadaşlarla takılacağız ama bende 5 kuruş para kalmadı. Bak 48 saattir uyumadım ha. Ayrıca maça falan gidemezsin. Neden? Bir saldırı ihbarı aldık. Şu an sokaklarda canlı bombalar olabilir. O yüzden beni dinle. Kalabalığa çıkma. Otur evde izle maçımı, tamam mı ablacığım? Abla sen ciddi misin? Hadi yorma beni hadi. Bu ne bu? Ne? Ben bakayım. Tak bakayım şunu. Tak şunu. Abla, gurur duyuyorum seninle. İyi ki varsın. Sen de. Hadi. Evde kal. Tamam. İyi ki benim ablamsın. Efendim? Efendim, bir beyefendi sizinle konuşmak istiyor. Çok acil ve önemliymiş. Bağla. Hemen efendim. Buyurun. Az önce İstanbul'un en merkezi yerinde bir bomba patladı. Sorumlusu benim. Ne diyorsun sen be? Birazdan sana daha biri gelir. Böyle 4 bomba daha var. Ve Ömer Günay bana teslim edilmediği sürece saat başı biri patlayacak. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Adım Dragan Ratkoviç ve Ömer Günay'ı istiyorum. Burada canım çok sıkıldı. Nefret ediyorum dışarıda olmamaktan. Niye anlamıyorsun? Sana burada ihtiyacım var. Sakın beni salak yerine koyma. Bana bir şey olmasın diye yollamıyorsun beni. Sen kendini çok mu önemli zannediyorsun? Değil miyim? Bilmem. Öyle misin? Sakın. Seni benden başkası öldüremez. Seni benden başkası öldüremez. Dragan.
Sana kötü bir haberim var. İvan yakalanmış, sorgulanıyor. Ne yapalım? Hiçbir şey. Bir şey yapmayın, plana sadık kalın. Gerekirse ben müdahale ederim. Çık. Geçen hafta girmişsin Türkiye'ye. Nasıl girdin? Sahte pasaportla. Şimdiye kadar patlamış olması lazım. Birazdan haber gelir. Sayın Savcım bakar mısınız? Patlattılar. Sayın seyirciler, şimdi bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. İstanbul'da büyük bir patlama meydana geldiği haberi elimize ulaştı. Ölü ve yaralıların olduğundan endişe ediliyor. Olay yerine ulaşmaya çalışıyoruz. Gelişmelerle karşınızda olacağız. Evlat, yine başladılar. Vali Bey'den haber geldi. Kriz merkezine toplanıyoruz. İstihbarat, asker, polis, jandarma bütün yetkililerden bir kriz odası oluşturulacak. Bakanlığın emri. Ben? Seni özellikle istediler. Ratkoviç'in adı geçiyormuş. Konuya hakimsin diye. Çantamı alıp geliyorum. Ya komutanım. Çaylağımızı da evlendiriyoruz bu akşam. Keşke burada olaydım be. Hep beraber bir zeybek oynardık. İzleyenlerin dibi düşerdi. Çok özledik be komutanım. Sensiz düğünün tadı çıkmayacak ama yapacak bir şey yok. Dur oğlum, ne yapıyorsun? Şehit mezarında ağlanır mı hiç? Rezil edeceksin bizi. Sulu göz diyecekler sonra. Biz buraya ağlamaya gelmedik. Gurur duymaya geldik. Kendinize gelin. Ne bileyim işte. Alışamadım komutanın ölümüne. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz diyor ayet-i kerimede. Amenna komutanım. Ağız alışkanlığı işte. Boncuğum, Feyzullah neredesiniz? İstanbul'a gelince bir Yavuz komutanımı ziyaret ederim dedik. İyi yapmışsınız. Bizim için de dua edin olur mu? Ettik Boncuğum. Ettik. Ne zaman gelirsin? Biz şimdi kuafördeyiz, çıkmak üzereyiz. Eve geçeceğim, gelinliği giyeceğim, sonra fotoğraf çekimine gideceğiz. Unutma, tamam mı? Çıkarız şimdi biz de. Bir saat oradayız Boncuğum. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ne diyorlarsın? Yavuz abiyle Bahar'ın mezarlarına gitmişler. Canım ya. Keşke Bahar'la Yavuz da aramızda olsaydı. Keşke hep birlikte olabilseydik. Uf, anne ya. Benim de sabahtan beri onlar aklımda ama... İşte kimsenin keyfi kaçmasın diye söylemeyeyim dedim. Allah ikisini de rahmet eylesin. Amin güzelim. Amin. Komutanım, İstanbul'da yeni görev nasıl gidiyor? Alışmaya çalışıyorum. Komutanım ben İstanbul'da Özel Kuvvetler Bölge Komutanlığı olduğunu bilmiyordum ya. Yalnız komutanım,
Albay Erdem Kaçmaz. Özel Kuvvetler İstanbul Bölge Komutanı. Kulağa acayip havalı geliyor ha. Bütün görevler birdir arkadaşlar. Size de yakında yeni görev yerlerinizi tebliğ ederler. Komutanım, biz hiç ayrılmasak olmaz mı ya? Sence olur mu? Bence olur. Efendim, emredin komutan. Öyle mi? Ne zaman? Hemen geliyorum komutan. Emredersiniz. Kötü bir haber mi var komutanım? Canlı bomba eylemi. Çok sayıda ölü ve yaralılar var. Çok acil valilikteki kriz merkezinden bekliyorlar. Nerede patlamış? Detayları gidince öğreneceğiz. Hadi. Çaylağın düğünü ne olacak? Abi düğünün sırası mı şimdi hadi? Erdem albayım, Dinliyorum Eylem. haberleri aldınız mı? Evet. Kriz merkezine geçiyorum. Ben de. Sen niye? Ya düğün için hazırlanıyordum. İstanbul Bölge Başkanlığı'ndan aradılar. Siz müsait misiniz? Müsaitim. Bizim çocuklarla Yavuz'un mezarını ziyarete gitmiştik. Haberi orada aldım. Dinliyorum Eylem. Tamam. Onların haberi olmasın. Ratkoviç diye bir adam aramış valiliği. Ömer Günay'ı teslim etmezseniz 4 bomba daha patlatırım demiş. Tahmin ettiğimiz Ömer Günay mı? Yani başka bir ihtimal olabileceğini zannetmiyorum. Şimdi durum iyice karışık bir hal aldı. Kriz merkezinde görüşürüz. Hadi biraz daha hızlı. Olay yerinden ilk bilgiler gelmeye başladı. Ölü sayısının 20'den fazla, yaralı sayısının 50'ye yakın olduğu bilgisine ulaştık. Bu arada yaralılardan 6'sının durumunun ağır olduğu aldığımız diğer bilgiler arasında. Durulmuştu ne güzel. Nereden çıktı bu canlı bomba? Allah bunları kahretsin ya. Halkımız bilmelidir ki devletimiz bugüne kadar bu kalleş saldırılara gereken cevabı her zaman vermiştir ve bundan sonra da vermeye devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Müdürüm, tehdidin devam ettiği yönünde iddialar var. Bu konuyla ilgili sizin ağzınızdan da bir açıklama duyabilir miyiz? Arkadaşlar, Vali Bey bu konuyla ilgili detaylı bir açıklama yapacaklar. Biz şimdilik halkımızdan paniğe kapılmamalarını, bir kaosa sürüklenip bu teröristlerin ekmeğine yağ sürmemelerini rica ediyoruz. Emniyet güçlerimiz, istihbaratımız, askerimiz, jandarmamız dört bir koldan bu hainlerin etrafını sarmış durumdadır. Başarılı olamayacaklarını bir kez daha ifade etmek istiyorum. Şimdilik bu kadar. Milletimizin başı sağ olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bir yere kaybolmayın. Benden haber bekleyin. Emredersiniz komutanım. Abiler ne oluyor ya? Durum bayağı ciddi galiba. Eylemle konuştun mu sen? Aradım 2 kere açmadı. Döneceğim ben sana diye mesaj atmış. Alo. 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 Ya arıyorsun kardeşim, konuşsana. Yine mi sessiz telefon? 3. bu hafta ya. Avcı. Gizli bir hayranın var lan. He Keşanlı he. Adamın Yavuz'u istediği çok açık. İyi de neden? Bilmiyorum. 4 tane de canlı bomba. Eğer patlarsa binlerce insanın hayatı mahvolur. Ne yapacağız ya? Hiçbir fikrim yok. Komutan gelmek üzere. Ben onu arz ederim. Tamam. Olay yeri incelendi mi? Olay yeri inceleme, bomba imha, herkes orada Sayın Valim. Efendim? Tabii efendim. Sayın Valim, Bakan Bey arıyor.
Buyurun efendim. Derya, sen bu adamı daha önce araştırdın değil mi? Evet Sayın Başsavcım. Herkes toplansın. Bize de anlatırsın neyin nesi, ne istiyormuş. Tabii ki. Başka canlı bombaların olabileceğine dair endişe de devam ediyor. Bu arada ağır yaralılardan ikisinin daha kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiğini öğrendik. Bu gelişmeyle birlikte şehitlerimizin sayısı maalesef 27 oldu. Feyzullah, Sana kötü bir haberim var Boncuğum. biliyorum haberlerde izliyoruz. Bomba patlatmış. Erdem komutanımla beraberiz. Bize her an resmi bir görevlendirme çıkabilir. Yardımımız dokunur belki, ne bileyim. Su. Bu durumda düğün... Ya bırak sen şimdi şu düğün falan. Orada o kadar insan ölmüş, biz orada göbek mi atacağız? Biliyordum böyle diyeceğimi. Ya ne diyecektim? Ölümün acısını bizden iyi bilen mi var? Bir tanesi Boncuğum. Gidin bulun. Bulacağız. Merak etme. Hadi görüşürüz. Dikkat et. Ne oldu? İptal değil mi? İptal. Sıkma canını. Orada o kadar insan can veriyorken biz düğün iptal oldu diye mi üzüleceğiz? Allah memleketimize güç versin. Ya Su, tamam üzme kendini. Elimde mi sanki? Ne olur tamam gel buraya. Efendim, o arıyor. Kimsin ve ne istiyorsun? Aradığım adamı bulduğunuzu umuyorum. Aradığın isimden onlarca var. Ama siz hangisini aradığımı gayet iyi biliyorsunuz. Buldunuz mu? Bize biraz vakit vermen lazım. Size yeterince vakit verdim. Bir saatiniz doldu. Çocuğum okulda. Okuldan çıkarmıyorlarmış. Hepimiz panik haldeyiz. Çok zor. Emel Hanım çok zor. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bu acıları size bir kez daha yaşatmış olduk kabul ediyorum ama verdiğiniz bilgiler hem bizim açımızdan hem de toplum açısından çok önemli, çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz emniyet güçlerimiz ellerinden gelenin en iyisini yapıp bu hain saldırganları en kısa zamanda yakalayacaktır. Şimdi hattımızda bir başka dinleyicimiz var. Patlama anına şahit olduğunu söyleyen bir dinleyici. Kendisi hattımızda. Alo. Adım Dragan Ratkoviç. Bütün Türkiye'ye söylemek istediğim bir şey var.
Bugünkü patlamanın sorumlusu benim. Efendim anlayamadık sizi. Bir patlama daha olacak. Komik bir dinleyici herhalde değil mi? Alo. Turan abi. Turan abi radyoyu aç. Dört bomba daha var. Bunların hepsi sırayla patlayacak. Efendim, Dragan Ratkoviç canlı yayında radyoya bağlandı. Kızım bağlan sesi dışarı veremem. Beyefendi siz ciddi misiniz? Gökyüzündeki gri bulutları görünce ne kadar ciddi olduğumu anlarsın. Adama bak ya. Ne diyor bu ya? Bak diyelim ki doğru söylüyorsun. Bunları niye yapıyorsun? Bu masum insanlardan... Ne istiyorsun? Beyler. Aç ses komutanım, aç. Dünyanın Müslümanlardan kurtulması gerek. Ve özellikle Türklerden. Öyle mi? Ne yapmışız biz dünyaya? Bunu siz düşünün isterseniz. Siz dünyanın kanserisiniz. Ve hepinizin yok edilmesi gerekiyor. Ruh hastası manyak. Bunu sonra konuşuruz. Şimdi konumuz bu değil. Devletinizden önemsiz bir şey istedim. Ve onlar bu isteğimi yerine getirmediler. Beni ciddiye almıyorlar. Belki Türk halkını ciddiye alırlar. Ne istedin devletten sen? Ömer Günay. Devletinizden bir adam istedim. Sadece bir adam istedim. Ama benimle anlaşmaya yanaşmadılar. İsim benzerliği falan herhalde. Değil mi abi? Ömer Günay kim lan? Ne bileyim ben. Aşağılık herif bizi halkın önüne atıyor. Asimetrik psikolojik terör. Üzerimizdeki baskıyı arttıracak. Aradığım adam eğer bizi dinliyorsa nereye gelmesi gerektiğini söylüyorum. Sonsuz acının başladığı yerde onu bekliyor olacağım. Tekrar ediyorum. Sonsuz acının başladığı yerde onu bekliyor olacağım. Ruh hastası, manyak herif. Ya bu arada istek parça çalıyor muydunuz? Ben de öyle tahmin etmiştim. İkinci patlamadan 60 dakika sonra üçüncü patlama olacak. Onu takiben 60 dakika sonra dördüncü patlama. Ve bunun sorumlusu devletiniz. Evet sayın dinleyenler. Ben bu manyağın amacına ulaşacağını sanmıyorum. Yani inşallah söylediği her şey aptal bir şakadan ibarettir. Yayın ekibim hemen güvenlik güçlerini bilgilendirecek elbette. Sonsuzacının başladığı yer neresi ki? Böyle bir durumla ilk defa karşılaşıyorum. Ne bileyim oğlum ben. Son olarak bir şey... Ömer.